Witam wszystkich serdecznie. Zbliża się czas świąt, czas przygotowań. Jest to czas magiczny dla nas wszystkich. Jest to czas prezentów, czas ozdabiania domów, ale równocześnie dla nas, które lubimy gotować i piec, czas przygotowań w kuchni. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak przygotować pyszne bożonarodzeniowe pierniki. Jest to ostatnia chwila, żeby je przygotować. Wiemy, że pierniki muszą zmięknąć, więc 2-3 tygodnie przed Bożym Narodzeniem to czas idealny. Co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować pół kilograma mąki, 125 g cukru, 125 g miodu, 3 jajka, ćwiartkę masła, 2 łyżki przyprawy do piernika i 2 łyżeczki sody oczyszczonej. No to zaczynamy. Musimy zacząć od rozpuszczenia masła. Masło roztopiliśmy, możemy przystąpić do mieszania wszystkich składników. Ja zaczynam od mieszania składników suchych. Mieszamy więc mąkę, cukier, sodę oczyszczoną i przyprawę do piernika. Przyprawę do piernika możecie kupić gotową, a możecie oczywiście wszystkie składniki oddzielnie kupić, zmiksować, rozbić, zmielić. Mieszamy wszystkie suche składniki. Mąkę przesiałam i dalej dodajemy jajka, dodajemy miód. Niektórzy miód łączą z masłem. Roztapiając masło, odgrzewają miód. Ja tego nie robię, ale każda opcja jest dopuszczona. I mieszamy. Na końcu dodamy rozpuszczone masło. Jeżeli chcemy zrobić większą ilość pierników, ja najczęściej w domu robię przynajmniej podwójną, więc cały przepis, wszystkie składniki razy 2. Dolewamy masło. I wyrabiamy ciasto. Jeżeli nasze ciasto jest zbyt gęste, możemy dodać odrobinę masła rozpuszczonego albo miodu. Jeżeli jest za rzadkie, najlepiej jeżeli odstawimy wyrobione ciasto na 15 minut, pół godziny, ono zgęstnieje, bo miód po prostu obniży tę swoją temperaturę. Po dokładnym wymieszaniu składników dalej zagniatamy ciasto ręcznie. Kiedy składniki się połączą, możemy ciasto wyciągnąć na stolnicę i wyrobić ciasto, by było miękkie i plastyczne. Najlepiej, jeżeli ciasto na pierniki przygotowujemy dzień wcześniej, dlatego że dobrze, jeżeli ciasto odleży kilka godzin w lodówce przed rozpoczęciem wykrajania pierników i pieczenia. Tak przygotowane i zagniecione ciasto dzielimy sobie na połowę i zawijamy w folię spożywczą. Ciasto nam się schłodziło. Wyjęliśmy z lodówki. Jest już w temperaturze pokojowej. Jedną część mogę zacząć wałkować. Odsypujemy oczywiście mąką, żeby nam się nie przyklejało i bierzemy się do roboty. Ciasto mamy już rozwałkowane. Idealna grubość ciasta to jakieś 2-3 mm. Musimy pamiętać o tym, że ciasto będzie nam w piekarniku rosło, więc jeżeli nie chcemy, aby pierniki były zbyt grube, maksymalnie 2 do 3 mm to jest idealna grubość ciasta. Przygotowujemy sobie blachę. Przykrywamy blachę papierem do pieczenia i zaczynamy wykrawać pierniki. Nasze pierniczki są już wycięte. Ja sobie zawsze pomagam nożem. Układamy je
na blaszce. Chwilę wcześniej włączyłam piekarnik. Nim poukładamy nasze pierniki, piekarnik zdąży nam się już nagrzać. Pierwszą blachę mamy już gotową. Możemy włożyć nasze pierniki do piekarnika. Będziemy je piec na temperaturze 180 stopni przez jakieś 5 do 7 minut. Musimy uważać, aby nie zostawić zbyt długo pierników w piekarniku, ponieważ jeżeli się za bardzo spieką, będą po prostu gorzkie. Piekarnik mamy nagrzany na 180 stopni. Wkładamy nasze pierniki do piekarnika na 5 do 7 minut. Nasze pierniki są już gotowe. Wyglądają pięknie. Pachną jeszcze lepiej. W powietrzu nosi się piękny, korzenny zapach. Ostygły. Możemy przystąpić do dekorowania. Do dekorowania będziemy potrzebować jedno białko, szklankę cukru pudru, mikser i woreczek do samego kremu. No to zaczynamy. Najważniejsze w dekorowaniu jest to, żebyśmy przesiali cukier puder. Dlatego, że każda, najmniejsza nawet grudka spowoduje, że będziemy mieli później problemy z wyciśnięciem przygotowanego kremu. W takim razie cukier puder przesiewamy i zaczynamy miksować nasze białko, dodając łyżka po łyżce cukier puder. Nasz lukier jest już gotowy. Jest konsystencji miodu, bo gęstej śmietany. Od tego, jaka jest gęstość lukru, zależy, jak będziemy dekorować nasze pierniki. Jeżeli chcemy robić delikatne wzorki bardzo cieniutką linią, lukier powinien być gęściejszy, więc powinniśmy dodać trochę więcej cukru pudru. Jeżeli chcemy malować całe powierzchnie pierników, powinien być rzadszy, więc możemy dodać odrobinę wody. Do lukrowania będziemy potrzebować szklankę, woreczek, przydadzą się nożyczki. Woreczek wkładamy do szklanki. Ja mam trochę za duży, innego nie miałam, może być odrobinę mniejszy. I lukier wkładamy sobie, teraz widzimy jaką konsystencję lukru mamy. Na razie nam wystarczy. Tak przygotowaną kłódką będziemy ozdabiać nasze pierniki. Teraz tylko musimy obciąć rożek. Oczywiście w zależności od tego, jak dużą dziurkę zrobimy, tak szeroką linię będziemy mieć na piernikach. Przygotowujemy sobie nasze pierniki i zaczynamy dekorować. Nasze pierniki są już gotowe, udekorowane. Jeżeli chcemy, aby pierniki wisiały na choince, po wykrojeniu musimy zrobić dziurkę jeszcze przed pieczeniem. Wówczas po pieczeniu przeciągamy kawałek tasiemki, słomy czy czegokolwiek i takie pierniki możemy powiesić na choince. Mam nadzieję, że nasz przepis był pomocny. Życzę sukcesów w kuchni i powodzenia. Smacznego!